Ruijier Reye Raji MBS A anahtarı yeni yükseltildi. Yeni A anahtarı daha küçük ve montajı daha kolay. Yeni A anahtarının genişliği eski modele göre 136 mm azaltıldı. Ayrıca gürültüyü azaltmak için PWM fanlar kullanır, sıcaklığa bağlı olarak hızı otomatik ayarlar. Test ederek kontrol edelim. Şu anda ortam gürültüsü yaklaşık 36 dBA'dır. Öncelikle eski modelin gürültü testi sonuçlarına bakalım. 30 dakika sonra. Sonuçlar eski A anahtarının gürültüsünün 48 ila 49 dBA seviyesinde sabit kaldığını gösteriyor. Şimdi yeni A anahtarının test sonuçlarına bakalım. 30 dakika sonra. Sonuçlar yeni A anahtarının gürültüsünün 38 ila 39 dBA arasında sabit kaldığını gösteriyor. Yapılan testler 30 dB'de yeni A anahtarının eskisinden yaklaşık 10 dBA daha sessiz olduğunu gösteriyor.